Bonjour, amis de la presse, les internautes et la diaspora. Zordi nou dan enn zour ase tris pou Lil Moris, pou lademokrasi. E sa, li pa selman azordi, depi de trwa tan, nou pe trouve, be ena bann arestasion arbitrer. E zordi, se nou kamarad Rama ki pe sibir bann interogatwar. E nou pou atann si o kouran de la konferans de pres nou gagn bann nouvel, nou fer kone. Me nou pe atann, me seki kler, si larepresion li deza la pou nou, o nivo de Linion Pep Morisien. E, me nanpes, nou kontigne fer nou travay, e nou mintenir nou konferans de pres isi. E nou pou koumanse par kamarad Habib Said Hossain, ki pou vinn partaz avek zot bann difikilte, e li deza, parski li travay avek deviz etranzer, li konn sa bien, ki difikilte ti dimoun, lepep pe gagne avek deviz etranzer. Mersi, Daniel. Morisienn, Morisien, bann kamarad internot, bann kamarad di diaspora, bann kamarad zournalis, bonzour, bon debi dapremidi. Alor, kouma Daniel inn dir, nou pou abord enn size ase partikilie se matin. E avan mo al dan le vif di size, mo pou dir kelke parol, kelke lide konsernan linportasion. Nou tou kone ki Moris depann 80 a 90 poursan lor inportasion pou li viv, pou li roule. Kan mo dir 80, 90 poursan, se dan tou domenn. Alimantasion, gaz, lesans, et cetera, et cetera. Dan tou domenn, hein, 80, 90 poursan. Ki dir inportasion, dir deviz etranzer. Donk, si nou pena deviz etranzer, nou pa pou kapav fer inportasion. E mintnan, li bon ki bann kamarad, le gran piblik kone ki enn prodwi, o depar di pei prodikter, de lizinn, ena boukou bann kou ki vinn azout lor le kou di prodwi avan ki li ariv a destinasion. Alor, biensir, dan lizinn, li enn pri. Apre, nou ena plizier pri, par exanp, plizier fakter, plizier sif ki vinn azout lor la, par exanp, seki nou apel bann local charges, bann charz loko, hein? Par exanp, transpor lokal pou transfer lor airport. Mintnan, si enn prodwi, li bizin enn kondision spesial pou li so storage. Alor, sa osi pou ena enn kou. E li pou vini mem ziska li rant dan Moris a destinasion. Isi osi parey, pou ena bann fre, pou ena bann charge. Donk, seki nou pe rod fer zot konpran, bann kamarad, apartir di pri de lizinn, ena enn gro sif ki bizin vinn azout lor la, pou nou gagn enn pri final, seki nou apel enn landed cost enn prodwi. E depi 3 an, bizin dir 3 an, enn tigit avan premie konfinnman, boukou zafer inn sanze. Air freight, seki nou apel transpor par avion, inn preske double d'une manière générale. Par bato, container, zis pou donn zot enn lide, depi Lasinn, enn container ki ti pe kout apepre 1000 a 1100 dolar, pe kout zordi preske 9000 dolar. Depi Lezip, inn sorti 1300, 1500 roupi, pardon, 1300, 1500 dolar, li vinn 3500 dolar. Alor sa, kelke pwin konsernan linportasion. Mintnan, deviz etranzer limem, li bon ki nou kone ki li koumadir yoyo. Kisannla ki kontrol sa yoyo la? Nou panse Labank Santral, lie a bann fakter internasional, finansie. E de ti lexanp, dolar, 40 roupi, 41, 41 e kelk, e la, zordi zour, li 44,50, la li vinn 43,50. Ero, ki Kifer mo pran dolar ek euro, parski se nou pli gro inportasion deroul dan sa de currency la. Euro, li'nn vasiye ant 43 ek 50, 51 roupi. Zordi zour, euro, li 47,35. E li inportan ki nou gard sa bann pwin la antet pou nou konpran enn tipe bann zafer ki'nn arive. Alor, mardi, dan parlman, ti ena enn kestion parlmanter di lider de lopozision konsernan scarcity, seki nou apel scarcity, mank de deviz etranzer. Alor, be li bon ki nou kone, bann kamarad, par mo lexperyans personel, par nou lexperyans personel, depi le dernie 3 an, tou le semenn, tou le mwa, kan ena enn peyman pou fer an deviz etranzer, bizin, kouma dir, al mandie avek labank pou gagn deviz etranzer pou fer bann peyman. E li bon osi ki nou kone, si ou pa enn kliyan enn labank, ou al enn lot labank, ou al enn sa labank la, ou rod aste euro oubien dolar, ou pey li cash, li pa pou donn ou. Li dir fode ou kliyan, fode ou ena kont kot li, et cetera, et cetera. Donk, enn sistem, kouma nou pou dir, proteksionis ki deroule, e li vinn boukou fwa konplik lesoz. Mo rapel, pandan premie konfinnman, sete vreman enn headache egi ki nou ti ena pou nou gagn euro, pou nou pey nou bann faktir. Toulezour bizin rode, tou le gramatin bizin rode, et cetera, et cetera. E li bon osi ki nou kone ki nou pa dimann labank, nou, se pa 100, se pa 50 000 oubien 25 000. Non, labank ki dir ou komie li kapav donn nou. Alor, Labank de Moris, li, kouma dir, enn rezervwar, li ena rezerv deviz, li distribie a tou bann labank atraver lepei. E normalman, nou tou kone ki boukou labank, zot head office Port Louis, zot ena bann brans atraver lepei. Donk, li, kouma dir, parey kouma delo, enn gro tiyo ki sorti Labank de Moris al lor bann labank. E sa bann labank la, zot ena bann ti tiyo ki distribie lor zot bann brans atraver lepei. Alor, kouma zot opere, kouma zot distribie, nou pa kone. Le problem, se pa sa, me le mekanism, li koumsa. E alor, kan nou poz kestion dan parlman, nou pa la pou dir, be, X inn met gol, Y inn ankese, et cetera. Non, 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 non. Nou, nou dir enn zafer, o bout de larout, kisannla ki soufer? Premierman, ou ena akter prinsipal, labank, ou ena deziem akter, inportater, ou ena trwaziem akter, nou lepep. Alor, kouma nou dir, nou, Linion Pep Morisien, nou pou touzour akote sa pep morisien la, kan to pe soufer, kan to pe kriye, nou pou kriye ansam ar twa. Alor, kan ou fer bann yoyo koumsa avek to de sanz, avek kantite deviz ki pou donn bann labank, otomatikman bann inportater soufer, pri soufer, ena bann flanbe de pri extraordiner ki deroule. Mo dir sa bien entre guillemets, kitfwa avek konplisite bann labank prive. Parski ena enn zafer inn arive la, kan Labank de Moris pe koze, inn intervenir, nou pe koze, nou pe tann dir, premie fwa inn fer enn intervansion parey, et cetera, et cetera, et cetera. Alor, Labank de Moris inn vann pou 8,6 miliar de roupi an dolar a bann labank. Mo dir bien, 8,6 miliar de roupi an dolar. Seki fer apepre 200 milion dolar. Dan sa 200 milion dolar la, li bon ki nou kone, ena enn labank inn gagn enn tier de sa 200 milion dolar la, apepre 70 milion dolar. Kifer li'nn gagn sa, Labank de Moris ena so rezon, nou pa pou rant ladan. Mintnan, leres ki reste dan 200 milion, inn partaz ant bann lezot labank. E nou dir enn zafer, nou'nn remarke, zot bann kamarad de lapres, mo pe dir seki nou lir dan lapres, gouverner labank inn gagn enn reynion avek bann responsab trezorri de bann labank, inn explike, vwala, ki pozision deviz, ki sitiasion, et cetera, et cetera. Inn dir zot, inn servi enn term, enn term bien grav. Inn servi le term hoarding. Hoarding, kouma nou tou kone, se enn stokaz ilegal. Se enn stokaz ilegal ki evantielman pou debous lor enn pratik, seki nou apel lor marse nwar. Alor, nou tou kone, kinkayri fer hoarding, kinkayri blok sima, kinkayri blok feray, marsan pomdeter, zonion blok pomdeter, zonion, sipermarse blok delwil, diri, et cetera. Me si labank, ki enn bann institision pli respektab, pli respekte dan lepei, tom dan sa pratik la, nou bizin pans boukou, bann kamarad. Mo pe redir bien, nou pa pe akiz personn ki'nn fer hoarding, et cetera, et cetera. Mo pe dir seki Labank de Maurice, gouverner labank, inn dir vizavi bann labank prive. E inn dir zot, si ena sa bann pratik la, si bann deviz pa distribie korekteman dapre bann reket bann klian, be nou pou bizin pran bann aksion. Labank de Maurice ki pe dir sa. Alor, bann kamarad, li inportan nou dir enn zafer, nou fer enn lapel. Lepep la pe soufer. Lepep la pe segne. Right? Nou fer enn lapel a tou bann akter konserne, a tou bann stakeholders. Pa, kouma nou dir, zet delwil lor dife. Pa ouver laple pou disan davantaz sorti. Konpran ki lepep la pe soufer, nou bizin marye pike, nou bizin fer enn zefor pou, kouma dir, diminie. Mo pa pou dir aret lasoufrans, non, diminie lasoufrans. Parski lepep Moris pe soufer dan tou le fason. Lor tou le plan, li pe soufer. Alor, li inportan ki nou pran dan sa direksion la. Mo profit lokazion, nou fer enn sizesion bien enb, bien modes a Labank de Maurice, pou dir, eski li pa posib pou li met enn mekanism de kontrol par rapor a deviz etranzer ki li'nn distribie, labank X, li bizin enn return pandan enn mwa oubien de semenn, komie inn distribie, lor ki klian, et cetera. Parski zordi zour, tou zafer transparan zordi zour. Par exanp, enn konpagni, li bizin 50 000 ero, li bizin avoy enn mail. E li bizin dir kifer li pe rod sa 50 000 ero la. Savedir pena okenn monkey business ki kapav deroule, bann kamarad. Tou zafer transparan, mwa mo dir ti bizin profit lokazion koumsa pou met enn kontrol lor le flow de bann deviz etranzer de labank santral a bann labank prive e de labank prive a bann inportater. Mersi, bann kamarad. Mersi, kamarad Habib. Li kanmem ase efreyan si nou bann instans regilater pa pe kapav fer se poukwa zot sipoze ete. E la, seki Habib inn dir nou, nou trouve de pli an pli kouma pei la pe mal gouverne ou pa pe gouverne ditou. Mo pou pas laparol a kamarad Jean-Claude Barbier, ki li, li pou koz lor sa mank de vizion gouvernman la avek bann devlopman sovaz. Li pou pran eleksion minisipal e, biensir, bann persekision ki pe arive dan pei. Jean-Claude. Mersi, kamarad Daniel. Chers amis de la presse, bann internaut, Morisien, Morisienn, bann diaspora, donk, bienvenue à sa présente conférence de presse de l'Union Pep Morisien ki pe tenir azordi a Rose-Hill, isi dan nou siez, kot nou kartie zeneral pou linstan se trouv. Mo pou pran ankor enn fwa, ankor enn fwa, sa laspe devlopman sovaz, kouma mo dir, ki Lil Moris pe sibir e ki ena pou konsekans bann problem inondasion ki arive isi e la. Mo pa pe dir ki se problem inondasion so inik problem, se bann devlopman sovaz. Non, me li form parti dan boukou rezion de nou lil. Mo ti pran lexanp lor bann devlopman sovaz ki pe fer a Port-Louis. Donk, ki non selman li amenn bann problem dakimilasion dlo dan bann rezion sirtou, kouma Ruisseau du Pouce, kouma nou kone, ki kanaliz boukou bann delo ki al ver lamer e ki finn obstrie par plizier bann devlopman. Me resaman, nou trouv otour Caudan enn seri de bann batiman ki pe pous isi e la e ki konpletman an defazaz avek bann prinsip d'enn bon irbanizasion e ki non selman li amenn bann problem o nivo inondasion, me sirtou dan Port Louis, o nivo irbanizasion, o nivo di look, o nivo de lestetik, o nivo de tou bann prinsip ki nou tou inn aprann ki bizin prezerve pou gard le cachet porlwizien. Donk sa, mo rapel ki dan 20 an de sela, tou bann irbanis, tou bann arsitek ti pe fer atansion pou pran konsiderasion tou sa bann eleman la, kan pou konstrir enn batiman. Me malerezman, zordi, tousala inn met alekar. Donk, zot fokis selman lor larzan e tou laspe anvironnmantal, tou laspe irbanism, tou laspe topografi de bann rezion ki kapav amenn bann inondasion, tousala inn met alekar. Donk, seki fer, zordi nou pe pey bien ser bann move devlopman de 20 dernie zane. Mintnan, odela de Port Louis, ki fek arive la dan Plaine Magnien? Dan Plaine Magnien, bann konseye, ki bann reprezantan dipep, ki bann eli dipep, ki ena a ker lintere zot vilaz, inn retrouv zot dan enn sitiasion kot ena bann inondasion, parski finn ena enn wetland kot finn devlop lor la bann batiman SMI, donk kot Leta limem responsab de set sitiasion. Donk, si nou ariv a enn pwin kot bann otorite lor lekel nou bizin fer konfians, ki li swa District Council, ki li swa Minister de Lanvironnman, ki li swa Minister de Linfrastriktir Piblik, si zot pa prepar zot responsabilite, zot pe les bann batiman konstrir agos e adrwat, e lor bann wetland, bann morselman ki vinn lor bann wetland, la, si ou get dan lagazet zordi mem, nou pe trouve ankor ki dan Roche Noire, la osi, lor bann wetland, pe amenn bann gran devlopman ki pou amenn mem problem alavenir. Donk, bizin ki sa gouvernman la pran konsians pou met bann komite ek bann dimoun responsab, bann dimoun ki forme, bann dimoun ki ena bann formasion rekiz ki bizin, e nou ena dan Moris. Bann dimoun ki kapav et bann gid ki bizin pou ki nou pa fer sa kalite erer la, parski nou pe met nou pei an danze konstaman. Donk, malerezman, se kelke konseye inn sibir lakoler de bann misie la, de bann minis la, e zordi nou trouve avek konplisite lapolis, sa bann dimoun la pe soufer. Avek konplisite gouvernman, avek konplisite lezotorite polisier, nou trouve bann dimoun la pe gagn bann arestasion arbitrer. Ki zot ti pe rode, sa bann dimoun la? Zot ti pe zis anvi defann zot bann mandan ki'nn fer zot konfians, ki'nn vot zot, ki'nn fer zot vinn bann reprezantan dipep. E zordi, ala ki kalite tretman rezerve a sa kategori konseye de vilaz ki eli sou le Local Government Act e ki zordi pe bafwe, taler nou pou retourn lor la ankor enn fwa par rapor a minisipal. Donk, seki pe arive, li revoltan, li inakseptab. Sa bann dimoun la pe fer zot travay, zot konn zot responsabilite, zot kone ki zot bizin defann non selman zot landrwa, non selman zot pe defann zot bann abitan, me zot pe defann zot pei. Alor, gran, gran koze, sa gouvernman la koze lor devlopman dirab, al bez kas, sorry lexpresion, pran kas depi kan COP26 pe al rod kas, swadizan pou amenn bann ameliorasion pou kapav amenn bann devlopman ki bizin dirab, ver, ki pran an konsiderasion tou laspe de lanvironnman, me malerezman, zot pe fer exakteman lekontrer. E Linion Pep Morisien, nou kondann sa kalite aksion la ki pe amenn ditor, ki pe amenn soufrans, ki pe amenn dimoun zordi dan prizon, ki pe amenn dimoun zordi lakour, parski zot pe fer zot travay ki bizin fer, ki gouvernman la pa pe fer. Deziem soz, eleksion minisipal, zot. Donk, mo krwar, Lil Moris inn leve ek enn sok yer, kan nou aprann ki, ankor enn fwa, pe reranvway lezeleksion minisipal pou enn an. Se revoltan, se inakseptab. E rezon ki li avanse, se ridikil. Kouma ou explik mwa ki noumem, Lil Moris, nou fek organiz eleksion dan Rodrig, ki form parti de nou teritwar morisien, ki form parti de la Repiblik morisienn, me samem gouvernman la, zordi, li refiz organiz bann eleksion minisipal, apre ki linn deza ranvwaye pou enn an. Lafrans pe fer eleksion prezidansiel, wi ou non? E si mo pa tronpe, lasitiasion o nivo Covid probableman pir Lafrans ki Moris. Alor, ki rezon valab ki ena? Ena enn sel rezon valab, se ki gouvernman per. Lepep ankoler, gouvernman pe fer dominer, e lepep, atraver sa eleksion minisipal la, ti pou sanksionn sa gouvernman la. E sa gouvernman la, li okouran, parski parey kouma mwa, ou isi, ou mars lor sime, ou tann refleksion bann dimoun, ou trouv bann reaksion, e zordi, etonaman, personn nepli ferm so labous lor koltar. Kot ou pase, dimoun aret ou, dimoun koze. Telman dimoun inn ankese, inn ankese, inn ankese, zot inn deborde, zordi lapopilasion, ki li swa rouz, ble, zonn, ver, oranz, whatever li ete, zordi bann dimoun ankoler, parski ou pe tous non selman a sa devlopman dirab ki li sipoze gagne la, me ou pe tous a so portmone, ou pe tous a so liberte, ou pe tous a so drwa, ou pe bafwe, sa gouvernman la pe bafwe konpletman lademokrasi. Pravind Jugnauth, enn kapon. Li enn tre move lexanp. Pena okenn rezon ki zistifie sa desizion la, apar ki fode ou ena enn premie minis ki kapon, ki per e ki pa le donn lepep so drwa ki li merite. Donk, nou espere ki pli vit sa gouvernman la revwar so pozision e retourn o pep so drwa, retourn o pep so drwa de vot e donn a bann sitadin zot drwa, drwa swazir zot bann reprezantan, ki gouvernman pe fane ou pa, zot drwa li bizin respekte. E pena okenn rezon, bann Bondie, ki zistifie enn tel ak. Kan tousala pe arive dan sa pei la, nou trouv enn bann zenn diaspora ki pa dakor avek bann intervansion de bann politisien dan bann aktivite relizie, sosial. Ala sa bann dimoun la zordi viktim. Pe aret dimoun brit agos adrwat parski bann dimoun pe exprim enn lopinion sin, prop, enn lopinion ki reflet lamazorite de lapopilasion zot ve, seki aret servi relizion pou vinn fer politik. Donk ala zordi nou trouv enn lot sitiasion kot kamarad Rama arete la, li pa ankor arete, me pe interoz li, parski enn so bann klian ki ti donn sertenn deklarasion, pe rod revir sa kont li. E nou kone ki bann dimoun deryer la, me mo pou les le swin a Rama Valayden limem pou vinn donn bann explikasion ki bizin a lapopilasion. Donk, tousala pe arive anmemtan dan Lil Moris zordi. Li revoltan, li inakseptab. Nou pei an danze, lademokrasi an danze, lekonomi an danze, lavenir nou zanfan, lavenir nou pei an danze. Lapopilasion nepli kapav kontigne aksepte ki enn tel gouvernman res an plas pou fini sa pei la dan 2 an. Non, lapopilasion pe reklam, non pa eleksion minisipal, me pe bizin donn eleksion zeneral. Zordi kot inn arive, sa pei la merit ki gagn bann sanzman ki bizin, pou ki nou donn enn nouvo souf avek enn nouvo kaye de sarz a nou bann gouvernan, avek bann inovasion ki noumem nou propoze dan Linion Pep Morisien. Donk, san ki nou rant dan detay, Linion Pep Morisien, nou, nou pare avek tou enn alternatif, ki swa o nivo de ladministrasion rezional, ki swa o nivo di gouvernman santral, ki swa o nivo de lazistis, ki swa o nivo de bann aksion sosial, ki swa o nivo de CSR ki gouvernman zordi inn bloke pou anpes bann lorganizasion sosial fonksione. Donk, nou, nou ena tou seki ou panse ki sa pei la pe bizin pou ki li gagn nouvo souf. Lalternatif, se nou. Donk, nou dimann a lapopilasion res deryer Linion Pep Morisien pou nou kapav amenn sa pei la dan ladireksion ki ou, lazenes, ou pe lager, ki ou, bann madam, ou pe lager, ki ou, bann gran dimoun, ou pe bizin, ki lapopilasion dan son ansam pe bizin pou ki nou donn enn nouvo souf nou pei. Donk, vwala mo mesaz pou zordi, e mo dir zot mersi pou zot latansion, e mo demann bann kamarad ki deryer a Port-Louis ki pe siport Rama, e mo dir zot bon kouraz, nou manz ar zot. Mersi boukou. Mersi, Jean-Claude. E kouma mo krwar pena meyer lexanp de lamateurism nou gouvernman, kan Jean-Claude pe explik nou, me li vre ki nou konstat li toulezour, ki o nivo bann devlopman sovaz pa zere, me li pe preske met pei la an fayit. E mo pou repran lor la pou dir ki kan poz kestion Minis Husnoo o Parlman lor meteorolozi, li dir, wi, tou korek, nou kapav prevwar nou meteo top. E li, sel zafer se radar tro ser, mintnan nou konn li kouma li fonksione, nou bann teknisien kapav travay avek radar la. Me sa minister la, li Local Government and Disaster Risk Management. E la, seki bizin kone, se ki gouvernman, li gagn larzan avek bann instans internasional, parski nou pei trouv parmi sa bann pei a risk pou le klima. E nou sipoze ena non selman enn disaster risk management, me li sirtou enn climate risk management. E la, mo ti a kontan ki lepep konpran seki ete meteo, parski ena seki nou apel enn Mauritius Meteorological Act de 2019. Mauritius Meteorological Services Act de 2019. E ki sipoze, entre autres, mo pou donn ou trwa evennman. Se vre ki li la pou donn letan, lapli pou tonbe, pou ena soley, pou ena niaz. E se seki nou antann toulezour, hein, nou pa atann plis ki sa. Me li osi la pou providing weather forecast, sa, advisories and warning for the welfare and safety of the general public. E malerezman, nou trouve komie dimoun arive, zot lavi an danze, parski zisteman, meteo li pa prevwar. Meteo, se kan lapli la inn fini tonbe, tou dimoun kone lapli tonbe, lerla li dir ou, "E, lapli pe tonbe, lapli pou tonbe." E parey kouma bann warning cyclone ke zot inn tire, ki malerezman, nou pa fer politik lor la, me malerezman, dimoun inn perdi lavi. Me li osi, e sa se meteo, providing climate services for the sustainable socio-economic development of Mauritius. Lameteo, so, li fer provizion, se lobze, le pourkwa de sa akt la, se ki meteo bizin kapav ede a se ki Moris ant dan enn ekonomi ki prodiktif, enn sustainable e socio-ekonomik. Donk, li anglob tou sekter. E si nou ena enn servis meteorolozik ki non selman li pa kapav prevwar, me li pa fer nanye. E premie danze ki ena avek sela, se ki li menas seki nou apel food security. Kifer li menas food security? Parski de pli an pli nou ena bann sanzman klimatik. Ki bann done ki ti ete oparavan, li pou nepli parey. Me ki pe prevwar? ki pe donn, ki bann zouti neseser pe donn bann planter, ki bann zouti neseser pe donn mem bann ki elve bann zanimo. Pena nanye pe prevwar, parski le servis meteorolozik, li pa pe prevwar nanye. Li pa pe fer so mision demann li. E nou trouv nou avek de pli an pli bann planter ki dir, "Wi, la, le dernie pli, be nou semans, tou seki nou seme, inn pouri." Me se pa apre ki to bizin dir planter la ki pou ena lapli, li trouve lapli la pe tonbe dayer. Li trouve so semans, me to ti bizin prevwar, e sa, sa apel enn plan de travay, enn plan de gestion pou enn ekonomi ki rezilian. Ofet, se ki demann nou, nou bizin et rezilian, nou bizin kapav fer fas a bann sanzman ki pe arive dan nou klima. Or, nou pa pe kapav prevwar sa. E biensir, ki dir, manze fer ki li vinn ser. Nou pe dir legim, wi, legim ser, lapli inn tonbe, ena move tan. Wi, me eski ti kapav evit sa? Wi. Si dimoun ki sipoze fer travay la ti'nn prevwar, si minister ki sipoze fer travay la ti'nn prevwar. Me malerezman, zot pa'nn fer sa. Aster la, sa mem minister, li sipoze travay an kolaborasion, de manier olistik avek dot minister, don selwi de lagrikiltir, e vwar, ena bann lezot fason mintnan ki bizin kapav fer lagrikiltir. Li fode pa nou trouve sistematikman nou dan Moris, me dan karo. Me kan dan karo, tou legim fini gate, ou sinon lerla li vinn rar, e sirtou kisannla ekope, se lepep, o final. E enn de gran danze di sanzman klimatik, se ki nou riske trouv nou avek mank de lanouritir. E pourtan, le gouvernman pa pe tackle ditou, ditou sa bann problem la. Mem zafer pou bann peser. Me ena bann sanzman klimatik ki antrenn bann sanzman, par exanp, dan lekouran, lo, et cetera. Me ki mwayin nou pe donn nou bann peser? Eski inn prevwar? Petet dir ou, li pa pe resi gagn pwason. Wi, li pa pe resi gagn pwason pou enn rezon bien, bien sinp osi, pou dot rezon, me osi sa sanzman klimatik la. Me eski pe travay an kolaborasion avek dot minister pou kone kouma pou tackle sa? E pourtan, an 2019, zot inn fer enn akt, provizion inn fer, zot pe pran larzan avek internasional, don dayer Commonwealth pey enn konseye, ti finn ena kestion tou sa o parlman, ena tou sela, me dan le konkre, dan larealite, pa pe fer nanye. Donk, nou a la mersi de lamaterism de se gouvernman. Mo mem krwar ki, parski enn lot item ki inportan, se ki o nivo internasional, dir bizin travay le indigenous. Konesans indizenn, ve dir, e li bizin diseminn sa konesans la atraver ledikasion, avek le minister de Ledikasion. Eski nou bann zanfan pe gagn sa dan nou lekol? Non, mo kapav dir ou, mo profeser, mo kapav dir ou, non. Nou bann zelev pa pe gagn sa, nou bann zenes pa pe gagn sa. E se kwa sa transmision la? Par exanp, mo donn enn ti lexanp bet, ena bann dimoun dir, kan koupa pe monte, be, lapli pou tonbe. Ena bann sign koumsa ki kapav fer ki ou protez ou, me li boukou pli vast. E nou pa pou gagn letan pou koz sa la, me se dir ke se la responsabilite de la meteorolozi pou fer sela. Glisman terin, be, ena partou. E pourtan, nou sipoze fer EIA dan ninport ki devlopman. Nou ena Rocky Belt, kan inn fer metro, lor Chebel. Inn kas sa Rocky Belt la. Eski pa pou sa ki nou trouv ena be glisman terin parti Balfour? Eski meteorolozi inn travay avek sa minister la pou gete? Parski lanvironnman, li inportan, li fer parti de sela. E pourtan, pa pe fer nanye. Nou pe konstrir lor bann montagn. Kisannla pe get sa? Nou pe koz lekolozi. Lekolozi, li pa zis pie. Li pa zis enn pie ki ou koupe ou pa koupe, lerla ou al verifie. Se lekolozi, o ker mem de sa, se limin. Li fer pou limin. E pourtan, nou ena linpresion ki pa pe fer li. E se sa ki mo tante pou dir, se di gopiarism ki pe arive. Parski sinon, pena nanye. E le gopiarism vien di mo gopia ki li trouv dan indigenous de nou lalang ki veikile, n'est-ce pas? Donk, se enn riches a cherir. Par exanp, e ti pou bon ki nou okouran de sela. Aster la, lameteo, meteorolozi e climate risk disaster, li bizin pran an kont lasante osi. Ki arive avek lasante? Se parski avek le sanzman klimatik, par exanp, nou gagn boukou plis bann vag de saler dan lemond antie, li koumsa. Moris pa fer exsepsion. Me bannla pe tackle le problem de diferan manier. Kouma ou prevenir dimoun? Nou pe avoy nou zanfan lekol, dimoun pe al travay, nou ena bann le senior citizen ki pe sorti. Eski nou pe dir zot ki prekosion pran? Eski nou bizin reget inpe nou fason de nou abiy nou, nou kone kot nou pe ale, ki nou bizin? Eski pena bann lezot maladi ki pe kree apartir de sela? Eski ou trouv ena bann resers, bann travay pe fer dan se sans dan se pei? E pourtan, zot sipoze pe fer sa. Se pou sa nou pa pou aret dir ki sa gouvernman la, li ena non selman enn mank de vizion, me li, koumsi dir, li ena enn paralizi a reflesir konvenableman. E li pe met nou an danze. Li pe met nou pep toulezour an danze. E lerla, sel replik ki li kapav fer, kan ena bann kestion lezitim pe sorti anver lepep, kan dimoun pe poz li kestion, bann politisien pe poz li kestion, bann zenes pe poz li kestion, li ena enn sel, se larm de feb, larepresion. E se exakteman se a kwa nou pe asiste an se moman. Nou pe trouv le règne de l'arme du faible de tou gouvernman, setadir larepresion. E san pli tarde, mo pou pas laparol a kamarad Raouf Khodabaccus ki pou koz lor ogmantasion de pri e lefe ki sa ena lor lepep. Morisien, Morisienn, chers amis de la presse, e tou bann Morisien atraver lemond, mo salie zot. Lil Moris sou ladministrasion Pravind Jugnauth, Alan Ganoo, Steven Obeegadoo, Kavy Ramano, Ivan Collendavelloo, bann mer, bann per de fami pe viv enn kosmar kotidien. Sou le leadership de Pravind Jugnauth, lider MSM, bann paran pe viv enn stres permanan. Bann paran pe revolte. Kan zot leve gramatin, se enn batay kotidien ki bizin amene an se ki konsern bann depans kotidien. Enn mama, enn papa, le bien-être de so bann zanfan, bien-être de lafami, li enn priorite. E aktielman, le sousi mazer de bann paran, se bann lartik, nivo bann pri bann lartik dan laboutik. Nou ena enn gouvernman san ker. Nou ena enn minis komers ki inn abandonn lapopilasion. Bann miltinasional, bann gran inportater, ape fer seki zot anvi lor ledo e lor latet de bann paran morisien. Zordi, avek enn saler de 11 000 roupi, 10 000 roupi, ena dimoun pe travay pou 7 a 8 000 roupi lapey par mwa. Donk, li kler zordi ki pa pou kapav zwenn le de bout avek sa saler la. Tou Morisien pa gagn 350 000 roupi lapey par mwa. Tou Morisien pa gagn 600 000 roupi kom prezidan de la Repiblik. Tou Morisien pa gagn 400 000 roupi kom vis-prezidan de la Repiblik, tou Morisien pou gagn 157 000 roupi kom bann depite, ki li lopozision, ki li dan gouvernman. Zordi, bann Morisien pa pe kapav manz kouma zot ti abitie manze sou le leadership de Pravind Jugnauth. Bann Morisien pe bizin sanz zot sistem manze bwar. Sou le leadership, sou ladministrasion Ivan Collendavelloo, Kavy Ramano, bann militan koltar. Azordi, bwason gazez inn vinn enn lix. Bann paran, dan enn wikenn, e pa koz fer ti sorti zordi. Zordi, kan ou pe koste avek enn filling pou met lesans dan ou loto, dan ou motosiklet, zordi bann Morisien pe santi logmantasion pri lesans. Morisien koumans santi. Donk, bann sorti inn diminie. Ou pou fer remark, si ou al fer enn letour, Plaine Champagne, nepli ena boukou loto ki pe al kas gwiav desinn. Li'nn kout enormeman zordi pou al fer ou zanfan plezir, pou al Plaine Champagne, pou al kas gwiav desinn, parski ou bizin, si ou sorti Port Louis, ou bizin lao 500 roupi lesans. E si ou pou al fer enn ti piknik bor lamer, dayer ki pa gagn drwa, si ou fer enn ti sorti, labwason gazez, ou pa pe kapav ofer ou zanfan. Lerla, bann Morisien pe galoup lor siro. E zordi, 1 lit siro, ki si ou pran enn tipe siro, ou met dan enn ver delo, ou met de trwa kib glason ladan, ou kapav fer plezir ou zanfan, 1 lit siro. Fabrikasion lokal, prodwi lokal. Pe dir nou aste lokal, soutenir bann prodikter lokal. Prodwi lokal, 120 roupi 1 lit siro. Enorm, kout masi lor latet bann konsomater. 1 lit siro. Le peti pep, se prodwi di peti pep. 120 roupi. Prodwi lokal. Kan nou roule dan Moris, partou nou trouv kann. Enn sase, enn pake diri, momon pey sa 50, ena laboutik 55 roupi. 500 gram disik. Disik inn vinn enn lix dan sa pei la. Nou ena bann minis madam, proteksion de lanfan, proteksion bann madam, proteksion bann konsomater. Nou ena minis Fazila Daureeawoo, best loser, 350 000 roupi lapey toulemwa, minis Daureeawoo. Nou ena madam Koonjoo, se parski so papa ti enn minis, li vinn minis. Sa pei la roul koumsa. Enn sase dile, zordi, enn sase dile ki neseser pou bann etidian, pou zot servo. Li neseser pou grandi bann zanfan. Li neseser pou bann ti bebe. Li neseser pou gard ou an bonn sante. Enn sase dile, mo'nn pey 219 roupi. Pou enn saler de 8000 roupi, 10 000 roupi, 11 000 roupi, 15 000 roupi lapey, enn sase dile, 219 roupi. Vwala Lil Moris sou leadership de Pravind Jugnauth. Se enn veritab kosmar ki bann popilasion pe viv. Morisien, Morisienn, si zordi ou anvi donn ou zanfan manz enn kari pwason. Pwason, nou antoure avek lamer. Ena bann gran gran pei, miliar, bann pei ris, setadir, ki vinn lapes dan nou lamer. Pran tou nou rises nou lamer. Zordi, si ou anvi donn ou zanfan manz enn ti kari pwason, 1 liv pwason, pa kapav aste parski li, ayla, get mo lame, enn ti bout koumsa. Ou bizin aste minimem 1 liv edmi. 1 liv edmi pwason, 1 liv pwason, 140 roupi. 1 liv pwason, 140 roupi. Napa koz laviann bef, inn vinn enn lix. Konsomater nepli kapav aste laviann bef. Poule, azordi li vinn enn mirak sou le leadership de Kavy Ramano, Ivan Collendavelloo. Sou le leadership de militan koltar, Steven Obeegadoo, Alan Ganoo. Azordi, dimoun pe manz lapat poul, pe manz kari masala likou poul. Azordi pe manz karkas poul. Nepli kapav aste enn lakwis pou fer enn griyad zordi. Nepli kapav aste enn liv agno pou fer enn griyad, pou fer plezir ou lafami. Li napa posib nou kontigne avek enn gouvernman koumsa. Saler napa pe ogmante. Pansion bann trwaziem az napa pe ogmante. Mo pe dimann zordi toutswit a sa bann militan koltar ki nou sarye zot lor nou zepol pandan konbien bann ane. Nou pe dir zot, dir Pravind Jugnauth, donn enn ogmantasion de 2000 roupi. Tou dimoun, ki li so trwaziem az, ki li bann travayer sekter prive, ki li bann travayer fonksion piblik, tou dimoun bizin gagn 2000 roupi pou kapav al compensate sa ogmantasion ki napa pe kapav tini. Bann Morisien alexteryer, bann diaspora dan Lafrans, dan Langleter, dan Kanada, partou kot zot ete, bann ki pe travay, mo dimann zot soutenir bann fami ki dan Moris. Enn ti 50 ero, enn ti 100 ero, nou pe bien bizin, parski nou pe pas mizer, mizer, boukou mizer nou pe pase pou aste manze, pou bwar, pou aste manze pou donn nou zanfan. Soutenir zot bann paran ki dan Moris. Zot osi, nou kone zot pe sibir lefe ogmantasion pri. Me zot SMIC an Frans, zot saler an Angleter, nou, nou saler, li tre, tre, 10 fwa pli ba. Alor, bann depite de lamazorite, ena bann gran, gran avoka parmi ladan, ena bann gran, gran medsin, bann profesionel. Eski zot kapav aksepte ki bann fami morisien pas enn mizer kouma pe pase azordi? Alor, mo fer enn lapel avek Pravind Jugnauth. Aktielman, kan nou get Pravind Jugnauth, li pe fer koler. Li excited. Li eksite vizavi Reza Uteem. Li ena koler, li tir laraz lor Patrick Assirvaden. Bann dimoun ki pe poz kestion o non di pep e pe kontigne, mo lavi, li depann lor enn speakership. Ena mo bienfe dan enn bon leadership, enn bon speaker ki kapav permet bann deba fer obzektifman, demokratikman, parski li konsern, bann deba la, li konsern mo lavi de toulezour. Si nou ena enn speaker ki pe anpes deba dan parlman, mo dimann bann profesionel, napa azir, kouma dir, bann aveg. Lapopilasion pe soufer e nou pran not, lapopilasion pa pou pardonn zot dan prosenn eleksion. Se pou sa ki pe sove avek eleksion minisipal, nou pe al direk ver eleksion zeneral, Linion Pep Morisien, li pou enn ranpar. Nou pa parey kouma bann lezot parti. Nou pa parey kouma bann lezot parti. Nou pare pou al pran par dan eleksion zeneral, ena enn masinri ki nou met an mars, Linion Pep Morisien, mo dir Pravind Jugnauth, mo dir, non, mo fer enn lapel avek Bobby Hurreeram. Si li ena fiel, al dir Pravind Jugnauth, lev restriksion. Nou fer bann mama, bann papa desann lor zot, lor lari, dan lakapital, pou al dir zot ki zot bizin ale, parski nou nepli kapav donn nou zanfan, donn nou fami enn bon bouse manze sou le leadership de Pravind Jugnauth. Mersi madam, mersi misie. Mersi, Raouf. Mo krwar si lepep ti pe dormi, to'nn revey zot la. Hein, mo krwar, e nou bizin kapav antann, nou bizin kapav konpran. Me plis ke tou, nou avek enn gouvernman ki malerezman, li bien koupe di pep. Non selman li pa kapav, me li pa le tande. Li pa le antann le kri de mizer, li pa le antann sa soufrans ki sa pep la pe gagne. Be, mo krwar nou kone ki pou bizin fer li, li ena pou donn eleksion. E kouma zot trouve, semenn apre semenn, ena de labouzi ki res alime, nou ti dir, nou mintenir labouzi pou lape dan lemond. Set limier, li sinboliz lalimier ki nou le trouve dan lemond, me osi lalimier ki nou le trouve dan nou pei pou nou pep. E ler de kestion, si zot ena kestion. Wi, nou pou al kazern parski nou kamarad pe sibir enn inzistis dan lavi, enn represion, e nou la pou soutenir li kouma enn sel om, e forseman kouma konferans de pres, me selman nou ti le osi ki bannla pa pou kapav, par zot bann mikmak, anpes nou fer seki nou bizin fer. Anpes nou al ver nou mision. Nou fer nou konferans de pres, me nou ena bann kamarad deza laba, kamarad Barbier ti deza laba, Nina, zot ti laba, zot inn vini pou konferans de pres, e la nou pe ale. Dan bann dernie konferans de pres, nou koz boukou lor kanpagn minisipal ki zot ti pe mene. La, avek sa lanons la, kouma sa pase aster? Pran le mikro, silvouple. Ok. Donk, kouma zot kone, Linion Pep Morisien, nou ti bizin al ariv bien lwin dan nou stratezi pou leleksion minisipal ki, pou nou, rezonableman, ti bizin pe vini o pli tar an zin. Li ti inpansab ki enn gouvernman ki pe bizin organiz eleksion zeneral dan 2024, donk dan 2 an, e ki li pou atann ankor 1 an, lavey eleksion zeneral pou al fer minisipal. Donk, kamarad Raouf ena rezon dir ki fo posib ki pa pou ena minisipal. Fo posib pou al direk zeneral. Parski si fer enn eleksion minisipal an 2023, donk nou kone ki rakle pe atann gouvernman 1 an apre. Donk li pou ankor dan mood d'enn defet deza anonse. Donk, evidaman, mo gagn dimal konpran zot stratezi. Sinon, probableman, pe al dan enn eleksion zeneral. Donk, on est prêt. Donk, si zame le gouvernman vinn ek enn eleksion avan lafin de lane, ki posib, alor ki dir ankor 1 an apartir du 14 juin, pa ve dir ki li pou atann prosenn 14 juin. Donk, li kapav avan lane, si zame zot gagn enn bon sans de seki zot fer. Me sinon, o debi de lane prosenn, me kan inn ariv sa distans la, donk, kouma dir, pou mwa, le gouvernman pe sign so are de mor. Me nou, on est prêt. Donk, nou fini dezign bann kamarad ki responsab o nivo de sak lavil. Donk, nou koumans travay nou lalis kandida. E o nivo de bann konteni, li kler. Donk, nou ena bann kamarad kouma momem, Raouf, madam Chauvin, entre autres, José Moa, ki bann dimoun ki nou ena bann lexperyans dan ladministrasion rezional, dan lazestion de bann minisipalite. Donk, nou finn fer nou prev, se bann dimoun ki finn servi onorableman, korekteman, avek tou lintegrite nou bann lavil e avek bann program ki ena enn vizion, ki ena enn lankraz. Donk, nou pena okenn dout ki deza, de par nou lexperyans ki nou ena, donk, nou ti pou propoz an final enn program kot sak konpozant de lapopilasion irbenn retrouv li, ki li swa bann zanfan, bann mwin zenn, bann zenn ou mem bann gran, bann vie, bann trwaziem az, bann senior citizen. Donk, on est prêt, vous autres. Donk, on est déçus, évidemment, parski nou ena bann kamarad ki ti'nn bien la, nou ena fite, nou pare. Donk, malerezman, inn ariv seki inn arive. On est déçus. E Linion Pep Morisien, evidaman, pa bes lebra, nou kontign fer nou travay, an atandan ki nou atann bann meyer nouvel. Mersi. Ah ben wi, sa li pou depann ki zot le fer. Donk, mo pa trouv zot la amenn bann sanzman o latet de bann minisipalite. Sirtou, donk, ki lalwa dir bien, hein, donk, li ti dir nou kapav ranvway li pou 2 an, me pa plis ki 1 an at one go, me the one go is over la. Donk, the next go kapav al et 1 an. Me no more than that. Amwin ki zot revinn ankor avek bann sanzman, bann lamannman o nivo de lalwa, ki pa inposib, hein. Donk, se enn gouvernman pouritir, se enn gouvernman, la, klerman diktater. Donk, se enn gouvernman mafia. Donk, on peut s'attendre à tout. Pou bafwe, le bafwe sa, lademokrasi, be, le MSM, enn sanpion. Nou vinn enn sanpion. Alor, nou pa rekonet ditou sa parti politik la, zordi, manier ki li pe zer lepei. Donk, mo retourn dan bann detay ki nou tou deza kone, enn santiman de ras-le-bol, de fed up plin dan lapopilasion an zeneral. Alor, ou dwet ena pou al lor koltar poz bann kestion, ou pou konpran kifer sa gouvernman la pe sove. Alor, zot bann NSS, omwin, mo krwar pe fer bann bon travay, pe donn zot bon linformasion. Seki explik sa kapon la, per, pe sove, lake ant lazanm, kouma dir mo granmer. Pe sove lake ant lazanm, Pravind Jugnauth. Se koumsa ki mo trouv li zordi.